Mokgothu Makgalanyane o re Mmathabo Mokoko dikgapha mahase advocate se Matshosa le maepana kopo ba tseba hore ho lelekwa ha bona mesebetsing ya bona ka ho fapakana ho jetse moya wa boitseko kgahlano le bobodu tshebediso e mpe ya matla a dipolotiki le taolo ba babusi ba Lesotho re tla ke re tlotla re kgokgohanya puo jwalo le monghadi Mokgothu Makgalanyane. Mamedi ha re tloa mo hape ntlha e nngwe hape eo re nang le yona ke e reng Basotho ba bane ba ileng ba lwana ntweng ya bobedi ya lefatshe ba tshwaile letsatsi la matjhaba la peo ya dihlomafatshe ka ho beha meqha ka Makwanyane Square Maseru ka la bosupa la ha kgwedi ena e hlola matsatsi a 9 re tlatla re kgokgohanya puo jwalo le Colonel Bonang Dinale wena momamedi wa Putsalatso ya Moafrika hodima ntlha ena. Mamedi ha ke se go file tsona jwalo mme o se o ntse o lebelletse ka tshepa ho utlwa hore na e bebeng ba tsona ba di beha jwang e re ke tle ke potele ka mona fela e tle re ha ke kgutle ke se ke tshwere moeti wa rona ka letsoho a tlotla a re fa tseo re tlang ho di qoqa le yena ka Bosotho e be ha o ka mo Africa FM. Mo Africa FM ke Putsalatso e boulelang Basotho Sesotho le Lesotho ka ho betha ipapisele mo Africa hona jwalo o hodise kgwebo ya hao re a buisega bapatsa le rona o hodisa kgwebo ya hao re letsetse ho 4 ha o letho robong mo Africa FM o keke wa bua ka Bosotho e be ha o ka mo Africa FM. Radio Harari so ho tse no le tswa ba o divisitse ke tse go seta so do se o ile ngwana wa le mo Africa FM ke Putsalatso e boulelang Khazondade ke serameta mo Afrika mana ke kopa o tshwana jwalo ka mo metsotso e mmedi fela ka mo ande le batho ba tsene ba sena go bana sona se puo se tala le lesu e go bua ka sena seo fela jwalo le Lesotho ka ho betha ka o ba tsona di re se ka mabitso a marena ka bona e ka ditlhoko ipapisele mo Africa hona jwalo o hodise kgwebo ya hao. Mamedi wa Putsalatso ya Moafrika ke khutla jwalo metsotso ya rona e le shome a mabedi a metso e mmedi re ya ho reng ya botshelela re tlotla re qala ka ntlha ena ya Basotho ba bane ba ileng ba lwana ntweng ya bobedi ya lefatshe mo ba tshwaileng letsatsi la matjhaba la peo ya dihlomafatshe ka ho beha meqha ka Makwanyane Square Maseru ka la bosupa la ha kgwedi ena e hlola matsatsi a 9 kwana mohaleng sentse rena le Colonel Bonang Dinale wena momamedi wa Putsalatso ya Moafrika re tlotla re utlwa hore na ebe o tla di beha jwang. Colonel Bonang ra wa moela Putsalatsong ya Moafrika o seng hwa ka jeno ya le wanda andade ha re ke re qale mona fela re ke re utlwa hore na letsatsi la peo ya dihlomafatshe le bolela eng ya ndade un bon pele ka o kana mampa ha o hakika le kasi atina na ya ko ni mo ka bu ha ya ka ko ele ta le den la te ta ngai ta ka di ko di ko na la ni ni ta di ta ele ya ta ni ha ne Colonel ke batla ke sa utlwe hantle ha ke tsebe hore na ebe ke mo le ngwana teng kapa o ke o ntumelle fa ke qale mohala ona fatshe ke e batla e sa utlwa le hantle ke dumela le momamedi ha e fihle hantle ke a le wala Mamedi a ko re dumelle fela re qale mohala ona fatshe wa Colonel Bonang Dinale re tle ke re utlwa hore na ebe o tla khutla a le jwang ke utlwa ke sa mo utlwe hantle ha fihle hantle ditsebeng tsa ka mona ke dumela hore le ho tsa ha o tlameha a sa fihle hantle wena momamedi wa Putsalatso ya Moafrika mme e re ke utlwa hore na ona ke ana
ba wa utlwa wa hona jwale ke a utlwa ntate ya nda ha re hle re qale re utlwa hore na o no le mane mo no hlalosa hore na letsatsi lena la peo ya dihlomafatshe na le bolelang nda le sa dina la peo ya dihlomafatshe le tsatsi le dileng ke le tsatsi le neng le phaya keletso ya ntwa ya meapela lefatshe e leng ya baka mafu a mangata haholo a batho ba neng ba e le batho ba neng ba nkile karolo nteng e ka tshwana le ba neng ba sa eng mme mafu a jwalo a balwa go ya ka nnyane ho dimilong ntate ya ntate mme letsatsi lena le tshwauwe kwano Lesotho ka Sontaha ka la bosupa lena leo re tswang ho lona na ke letsatsi le lokelang hore le tshwauwe ka yona kgwedi ya November kapa le ka tshwauwa nako yohle fela ha monyetla o jwalo o hlaha ke le bona letsatsi lena hantle le tshwauwa ka la 11 ka la 11 ka kgwedi ya 11 selemo le selemo letsatsi e le la Sontaha hora e le ya 11 jwale le tshwaile kwano Lesotho ka la borobong ho baneng ke taba e ke mpanki ba tle ke sia ke yona e ya hore e bang Sontaha sena ka la 11 Pudungwana se wela hara beke e ba ho tla sheba letsatsi la Sontaha le haufinyana haholo le leno la 11 letsatsi le ke lona letsatsi leo ho neng ho beho dihlomafatshe kapa ke letsatsi leo matjhabaneng a le phatlalatse jwale a re ha re ke re le tshwayeng ka letsatsi lena ya le bona letsatsi la ke letsatsi leo ho ileng wa ba dihlomafatshe hantle ke hlalosa fela ka hore tikino enana ya e leng ya etswa ke mobusi wa naha ya Jeremane ka selemo seo sa 18 ka 19 ntshwarela ntate sa 19 makgolo a robong leshome le metso e robedi ke le ha uno ha mokana wa naha yana ya Jeremane a ne a phahamisa matsoho ntweng eno ya lefatshe a pele ke e boletse mme o yana o tikenne ka la leshome Pudungwana empa letsatsi kapa phatlalatso ya tla etswa letsatsi e sa tsamayang e leng ka hora eno ya 11 e ne e le letsatsi la Sontaha dinalane February e le ka la 11 kgweding yona ya 11 yanda ya na o ka re ho tloha nako eo ke na le ho fihlela hona jwale le Lesotho le ntse le tshwaya nalane ena na Basotho le bona ba utlwisisa bohlokwa ba letsatsi le kapa le tsejwa fela ke mekgahlelo e itseng ya setjhaba hore letsatsi le ke letsatsi le tlang ho ba teng kapa ke letsatsi le lokelang hore le ke le tshwauwe e bile le ananelwa ke matjhaba ka ba dintlha di pedi dadi ntlha pele ke ho na le karolo itseng ya Basotho ba tsebang ka ditaba tsena tsa nalane haholo ba re dia ka yona taba ena ya letsatsi la tshwauela ya dibetsa kapo letsatsi la sehopotso ho feta mona karolo e nngwe ntse ka nna ba ena ya batjha ba morao bo motho o ka dumelang hore tabeng tsa nalane ba tsamaela thoko haholo ke a bona tabeng ha o kile mono o ka ntumella mohlomong ka nama hanyane ho bona taba ena ya sehopotso kapa mohlomong seabo sa rona ka le Lesotho ebile se feng hore ebe ha o ketekwa tsena ke matjhaba letsatsi lona le bona re nka karolo yandade
e ana le go ba ke tla ke itse gore Basotho ba tla gopola gore naga ya Lesotho pusong ya Morena Moshweshwe wa pele ka morago gore e phonyoge kapo e hole kapo e atlehe dintweng tsane tsa difatlang e ile ya tobana le batho bana ba omeleng ka bitsa ka gore ke ma-Afrikanere kapo mabuo trackera e ka tsena le manyesemane bana ba ileng ba fitlha borwa go fafa ena Afrika ena motlong ba ntse ba batla taba tse mane ba di batla ka ba batla manong e ba neng ba batla ke mo iteng ga ba fitlha mona ba kopana le ba fumana go sontse go na le merabe e setseng e phela karolong ena ya Afrika mme ba ile ba kgwasa go tlakile gobane ba ile ba bonala ga ba se ba kenella ka gara naga ke le go bonala gore batho ba naga ga ba sa phomola ga ba ka tsa kgethugaganela fela empa ba se ba tle ba dula ke mane mo ileng go atlale meferefe yane ya dintwa tsa tsekisano ya naga kapo dibaka go latela merabe e leng le teng ka nako eno naga ya bona ya Lesotho re a gopola kapo nagane ya bontsha gona e ne le naga e kgolo go le o kae empa ka gara dintwa tse tse dileng teng pakeng tsa gagologolo ke tla bua ka ma-Afrikanere Basotho ba tla gopola gore Morena Moshweshwe o ile a lona ntwa e maatla e tsebalang ka gore ke ntwa ya Senegal ya ne ile ya lona ka dilemo tsa ntsa bo 1858 moo sesosa e neng e le taba ya gore bona ma-Afrikanere ano kapo mabuku ka mokgwa o tsebalang ka teng ke ntse ke ele jalo ntate a ne a batla go hapa karolo e kgolo yana ena ya Foreisetata ke ona mo Morena Moshweshwe ka nako eno ba netse mabuku ano a ile a tseba motsong wa pula empa ba ka ba felela mono ba ile na ba futata gobane ka selemo sane sa 1905 ba ile ba boela ba futata re ka bua ka ntho yane ya sekiti go ona mo ileng ba batla ba re kenyata sa kgatelelo e maatla ka nna ka thekga gagolo o fitlhetse o ena ya boraro e o tseng ke ntwa ya mabuku ya boraro kapo ntwa ya Foreisetata ya boraro ena ya selemo sa 1907 go ya go 1908 mo teng madi a sala ka tekisa gagolo go Morena Moshweshwe ketelong a ile a bona gore e bana ga botšiwise e le tsa thuso e maatla ya ba baruti ba leng ba ena le yena ka bolo ba mafora ba mo eletsa gore e morena boemo ga bole tsena go kgothaletsa gore o batla selekane mohlomong o ka se batla le go yena Mofumahadi Victoria mme Morena Moshweshwe o ile a bonka boeletsi bono ke kopa gore ke tla ke itse gore pele ke rata letsong tsa boeletsi gore go ile a nna go eba le dintwa tse mmalwa tseo Morena Moshweshwe a di lwanang le ona manyesemane ana ona a neng a le polone monana mme o ile a ba le dintwa tse ngata tse mmalwanyana tseo Morena Moshweshwe a ileng a itola mono re ka bua ka ntho ya yone e le motala ra bua ka dintwa tsa ntsa bo Talabane dintwa tse ding tseo Morena Moshweshwe a ileng a itola kgatlhong le ona magogo mme boemong bona bo a neng a se a petseditswe ke bana ba mabuku ile ba taba eno ya boeletsi bono ba ileng a bonka a ya ona magoano a fita a kopa selekane mme mangolo a sa eno a ya fita kwana Britain nagane ya bontsha gore ka kgwedi ya boraro ka nnete kopo eno kapo leferolo eno la Morena Moshweshwe ile la atleha ya ba Lesotho e ba karolo ya selekane sa Britain taba eno ile ya thusa Basotho haholo gobane ka morago gore mofumahadi a phatlalatse gore a ka le Lesotho e se e le molekane le nna ya mothetsang taba ena e bolela kapo ya mokgolotsang taba ena e bolela o kgolotsa le nna kapo le nna ke amega mabuku a ile a fefela morago mme go tloa mono go tla kwano ebile go ile ga ka ga re kgwebo Morena Moshweshwe go tseya ka ya e ba teng la e le gore selekane seno se tlile naga e kgolo ya Morena Moshweshwe e teng
ka selemo sena sa 1914 hanto ena ya kejara kapo ntho ena pele e qaleha e ba jwale mofumahadi o tlameha hore a nke karolo ntweng eno ke le ka iphumana re lokeleha re le Basotho hore haeba e tla le kgetho le selekane tsena tse ne se hotse ba dilemo tse ka nnang tsa ya ho 70 haebe ke ya ke bala hantle kapo ke ya nepa ke la ka iphumana ho tla mogana ke ditula iphumana a tlameha hore a romelle mabotho a yota tsetsa mofumahadi ntweng yona eno hobane e bang ho ne ho fetele haeba jwalo taba ena e ne bolela hore haeba naha ya Britane e hlwa ntweng eno bokamoso ba naha ya Lesotho le bona bo sentse re sa tsebe na boeme bo sentse re sa tsebe na boeme ho kae ke a bona ke bona bohlokwa bo holo bo ke kopa hore ke kopa hore ke se ke bohlakisa haholo ba rona seabo sa rona bohlokwa ba sona ebile sefeng karolong eno ya ho thetsa molekane weno wa rona e leng Britane hobane o re tsheditse le rona nakong e thata le rona nako ena e neng e thata ho yena re la ipona re lokela hore re mothetse re sa mothetse fela ebile re mothetsa molemong wa pholoho ya rona ya naha ya rona ya Lesotho lena le o lekatseng lena re ntse re ikgantsha re ipota se bua ka sona le re file bonngwe ke a leboha ntate hara ba ileng ba eba le seabo ntweng ena ntate re ka re se re salletswe ke ba bakae ba ntseng ba phela ho fihlela ha jwale ke a leboha ntate se ka me ka o bua ka emeng ha jwale nka bua ka Sajenti Mokgekane Kgaile o haile masiane ke mane dilemo tsa hae a se ke tupa ka ena di batla e kana di 95 e be ke bua ka Corporal Thabo Sematane ena o haile ha le tsele mona dilemo tsa hae le ena motho sa ka nna la ka tsa o tseba hore di 103 e be ke bua ka Private Dimedibule ena o haile Thakgolo mane dilemo tsa hae ena di le 909 e be ke qetella ka Private Lekete o haile Soto mane le rile ena dilemo tsa hae ke 9 a metso sepileng me re ka mehla ha ho tshwauwa letsatsi lena ba nne ba iponahatse go bua ntate ka mehla ha ho tshwauwa letsatsi lena ebile nka tla le tibisong ya lona fela jwalo ka ha e le moralo wa molao wa tswalo hore ba nne ba ba ka bona a ntse ba fela le ha mekete ka nyena ho mokete wa ke mokete o ba amang ha ka kotolo ba tsitsa ho tswa moreng wa ona fela hore ho polanye morao mokete wa ona o tla ba teng yana wa tsoba se hopo jwale ba ta ba teng ba ta khobe beo maemo a bophelo a dumelang Kenele ha ke tsebe ha eba ntate o utlwa ka hona le letho le o batlang ho phethela ka lona ditabeng tsena mme jwalo ka ha le sebeditse maobane ka bokgabane re tshepa hore le isao le tlanne le re qhatsetse hape le hore taba ena ya nalane e dule e ntse e phetwa molemong wa meleko e tlang ntate ke a leboha ka nnete ka kgona nka ba ka qetella fela ka hore ke kgothaletsa hore Basotho ka nnete re ke re ipotleng sefuba ka bahale bana ba rona bana ba ntseng ba phela ho na le batho ba tlhokaetse le a utlwisisa empa bana ba ntseng ba re falletse ba ntseng ba re bona ho bohlokwa haholo ho ba tota le rona re le masole re ipotsa sefuba ka bona ke tla tsitse hore molao wa sole e le ho ananela yona le ka o jere ena ya hae o le ka hohle hore a bona hore tlhokomelo ya bona ka beng ya bophelo bo botle e ka tla le boiketlo wa bona mane dibakeng ya bona mo ba phelang teng
e ntse e bolokehile ka dinako tsohle kapa e ntse e tsamaya hantle ka dinako tsohle. Ke tla ke itse hore dikotong tsena tse nne tsa selemo sekoto ka nngwe ba feba a romelletse moifo wa ngaka le manese gore ba yo ba hlokomelana bana ba ntse ba phetiwang ba isetse dintonyana tse monate tseo maqebana go tsebalang gore ba di rata le bang bana le malwetse a thusa ka gore ba tsamele tsa kokelo bao e bang ba se ba seletse ditlhare ba ekeletse ya ka tsela ke ya gore go ba hlokahalang jalo ka ha ile masole ba ntse ba patwa sesole ka hohle ke nngwe ya kananelo eo molao wa tsole a etsang ile maile ditjalo ba hae jalo ka molao ya gola ke rata le ke ba ka tsafela go ke na ke manolle eno ya le bontsha Colonel Dinale re lebetse seabo sa haholo lenanong la re ntsha lephola ka jeno ntate le ka moso. Mamedi wa putsalatso ya mo Afrika eo re sa tswa phura leshetla le yena jwalo ke Colonel Bonan Dinale o hlaha ka mona ka sesoleng sa Lesotho mme o di beile tabagolo ene ele ho tshwaya letsatsi la matjhaba la peho ya dihlomafatshe mo aneng a hlile a re fanalane ya hore na letsatsi lena re hlaha kae le lona ho fihlela mona mo ka jeno jwale re ntseng re le tshwaya selemo le selemo wena mo mamedi wa mo Afrika le hore na hobaneng le lokela hore le tshwauwe ka kgwedi ena ya November jwalo ka ha hlalositse mme wena mo mamedi wa putsalatso ya mo Afrika mme jwalo ka ha a ke se re hle re feta ka yena ka mo ntumelle re mathe ka lebelo re tle re bone hore na re a kae ha metsotso ya rona ele mmedi tjena pele ho hora ya botshelela mme tla re nya botshelela hantle o di mahloho re tlanka bahashana ba ditaba tseo o ka di lebellang ha se hle di feletse mane hore nya botshelela le halofo empa pele ho moo o ko ntumelle ke tswele mona ke a gutla setšhaba le naha ya sona diloko di ha bobebe o latela ngata ba tsona e le ntle fela nna ke rata haholo mona mpu e fihlileng ya re kaolla re le borampuika re kauwe wa utlwa mpina e gore kauwe o pue boya ba rona batho ba ile pusong ba tlo re nolofaletsa bo ya ba fa le tsena le tswenneng boya wa tswa mo Afrika e emele rona ba ya kwa Mokgothu Makgalanyane o re menyepetsi ya ba lwantshang bobodu le ditlolo tsa molao ha ya wela fatshe. Maeto a mmuso a lokela ho fana ka boleng ba ditshenyehelo tsa ona molemong wa boiketlo ba Basotho ho rialo Sehlabaka MP. Bahale ba ntwa ya bobedi ya lefatshe ba beha meqhaka. Tsena le tse ding metsotsong e 30 ka mora hora ya botshelela. Ho fihlela nako eo ha ebe e tshweu khotso. O kopa fa manyadi sebaka a ka tlo re jwetsa hore na o la kopana kae le motho wa hae. Bomme le bontate dulela le ka dula fatshe ke hopola ke mona ka ga toropo ya Masilo ka yo so teng Lesotho ha ne ke kopana le mme mona ke ne ke tshonne ke na tšhelete go le ka 10 maluti mme ka ipotsa ka re 10 maluti e banna e be nka mo rekela ice guava nka mo rekela masimpha ka hopola gore ka 10 maluti ena nka fumana ditse 32 kaofela mme ke le ka etsa jwalo 10 maluti ya ka mpha ditse 32 jwale mantsibua ka dula fatshe ka diletsa Reka M10 ka 10 maloti o fumane metsotso e 32. Ho reka letsetsa star 221 hash. Vodacom, Lesotho's best network. Mamedi wa putsalatso ya mo Afrika re se re mathile ka lebelo re se re le ka mona ka ofising tsa bolepi Lesotho mona mme kwa mohaleng sentse rena le monghadi re thabile mphahama re tle rutlwa ho rena ebe ka jeno o tla re lebelle dife. Dadempa mara wa moela lenanong la re ntsha lephola ke la pele bekeng mme re ka lebella dife. Ya le boa hlenda de same ke
letsatsi le kalame ke jalo ka Sothulo mme re tswa le hodimo le kwahetse boholo ba dibaka go le mahareng isa go batla go phola ka pula mona le mane le moya o fokang go le bobebe go hlaha le boya botjhabela ha le ntse le phahama ntate go ka lebella hore le hodimo le kwaele ka go kgetha dibaka isa le hlile le ka sibathela mme ho be mahareng empa go phola dibakeng tse ding tse ka maluteng ha ile moya o ka lebella ho foka o le bobebe ho isa o ba mahareng go hlaha le boya bophirima le sa mi ke hlalosa fela hore ho na le monyetla o se a fana ka 16 wa pula e ka kgamang le diaduma isa e ka ba pula e tjadileng mme e ka ba akaretsa dibakeng tse ding ho boetse ho na le monyetla wa sefako dibakeng tse ding ha re sheba maemo a motjheso a tlaasana re bona maseru e ka ba 22 ha ile mosheshwane Mafikeng mmoho le Malsupi di ka fihlela fela 21 e ka tsana le Leribe le re yona e ka ba 22 ha ile Kuching e ka ba 20 fela ha re sheba ka maluteng bona ka tsana ke mmoho le Mokgotlong e ka tsana le Thabatseka di ka fihlela le 18 empa Oxford le wa bata e ka fihlela fela le 18 mme Simonkong e ka ba le 16 na le sa me ha re shebela dijana ntate ke hopotsa fela hore ke ke le ra bua hore kwa la bona le le ftileng o tla fihla le tsa nna ka jeng ke lebeletse hore mongwa ka ne ke mongata mona sepaka pakeng mme re bone boholo ba dibaka ka ne di fumane wa fafatsane mme re ntse re lebeletse le ka jeng hore boholo ba dibaka bo tlang le botshwase dikule empa re bona ha menyetla dipula e batla e theothewa tswa hosane mme e ka boela e nyoloha mane mafelong a beke haholo letsatsi la Moqebelo moo bona e ka menyetla e ka boetse ya ba hodimo ha ile maemo a motjheso re lebeletse ho ntlafala tloha hosane ho isa letsatsing la Bohlano ke ka mokgwa ke tshwanetse Basotho ka teng ntate Basotho ha ba qala beke ha monate re a le batla ntate Mphama ka tsela e tshwanang le wena ntate qala beke ka mafolofolo dikgomo ntate Mamedi wa Putsalatso ya mo Afrika yeo re sa tswa buisana le yena ke monghadi re Thabile Mphama o hlaha ho ana diofising tsa bolepi kwano Lesotho mme o file tsona o rutlwile hore na o ka lebella dife ke dumela e tla re le wena ha o tswa ka tlung o tla tswa hantle o so tseba hore na ebe o ka lebella ditaba tsa mofuta ofe. Mamedi wa Putsalatso ya mo Afrika e re ha re se re tile ka moo ke tle ke mathe ka lebelo re tle re khutle jwale re se re na le mohlomphehi mohlophisi e moholo ka setsiketsi sa ke di bona tjena bapatsa le rona o hodisa kgwebo ya hao re letsetse ho 64 ha o letho robong mo Africa FM o keke wa bua ka Bosotho ebe ha o bua ka mo Africa FM ba yo harari so ho tse mo le tswa ka o tibisitse ke go seta disozo tse le ngwana wa le mo Africa FM ke Putsalatso e boulelang Basotho ke le kgolo ha re le bangata re makgolo Sesotho lona ka ne ba tsene ba senana go bana sona se mo se taba le lesu o tlo bua ka sena seo fela jwalo le Lesotho ka ubetha baka o kgolo ba tsona di re se ka mabitso amarena ka bona e ka ditoko ipapisele mo Africa hona jwang o hodisa kgwebo Mamedi wa Putsalatso ya mo Afrika re khutla jalo metsotso e le mene ka mora hora ya botshelela kwa le mahaleng sentse ke na le mohlomphehi mohlophisi e moholo se rele ka hare ho setsiketsi sa ke di bona tjena ka ena mohlomphehi mohlophisi e moholo mohlomphehi mohlophisi e moholo ntate ra wa mela ke la pele bekeng ebe o di bona jwang tate boto ya tsamaiso ya Tesla e mo tsenye ma ya dilemo tse lekene go fitlhela sena mme o thabile haholo gore ke botsanyane ba kgone go gaoga ba haufi le ditaba tsa Tesla ba re ha se le kgetho la pele mokola ona o bana ba bangata ba phentere
ka thentere ya basadi jwalo ka mojalle wa hae DJT o tlohela kgwebo ya mofuta ona hobane boto e tlile o tshepela ho kakatsa le ona o sa ikgalane. Ka selemo sa 2018 March o hlaloswa a ne a thabisela ka tema e a neng a e sebetse nako e neng e dumellane ya fumana a se a bile a lebetse ka yona a se a ntse isetsa dintho tse ditseng. O tla hopola momamedi hore e ne e bile e le nakong ya ho qaleha ha kokorona kgwebo e le boima e dikela. Boto ya Tesla e ngweketsetse ho fihlela sepheo se setjha sena e banna ke dipolotiki tsa hae tsa ka tseleng le tumelo ya hae ya bokreste e sa tswa bakela Tesla lelapa la dipolotiki le ho kenngwa ha thepa ya yona. Basetedi ba Tesla ba itjelletse ntho e le nngwe feela, yona ke hore ha Elon Musk a tsile mosebetsi o phetha ho feta ka moo monga ona a neng a lebeletse ka teng. Taba ena e nthusa mokgweng wa tshebetso wa mmuso wa Lesotho moo motho a lefelwang kgiro e seng mapupulo e leng mokgwa o senang bomodimo o senang bosotho. Yesu Kriste o re batho ba batle mmuso wa mahodimo pele maruo a talatela. Basotho le bona ba lefa motho ka kotulo a sebetsa bodisana kapa masimong. Nthwena ya ho lefa moputso wa kgwedi le kgwedi ho sa natse hore na mohlanka o tlisetse sepheo sa lekala kapa lefapha le a leng ke lona e lokela ho fela. Matona a lefele ho etsa se a itseng a etsa ka dikgakanyo tse a di abetseng ke Palamente. Baemedi ba Lesotho matjhabeng ba letse ha feela ba fumanetse naha ena menyetla ya kgwebo le kgwebisano e seng lena ke bona lentswe la ya howa tseleng le re lokisa tsela ya morena. Ke ratella kgotso ya Jerusalema ke nehela dirapa Israele le ka pusalatso ena ya Modimo Satane. Modimo a dio a ka bofofu le ka lekera ka go phelele ka mokaona o be o sone le fatsa ba sone le fatsa Israele le pusalatso ena ka lekera Jesu. Long life, long live Silonare. Long live mohlomphehi mohlophisi e moholo, long live ntate. Salam alaikum ka mo ka tsatsatseleke. Alaikum shalom ka mo ka ha mofuma kgaola. Kgotso e ne le bamamedi ba Moafrika ka mo ka mokgotsonthialala. Ha o be jwalo ntate, mme ke thaba le monyaka fela ka mo ka mokgotlonthialala. Ha ba tsebane Tate. morena. Mamedi wa putsalatso ya mo Afrika o sebeile jwalo mohlomphehi mohlophisi e moholo ka hare ho setsiketsi sa ke di bona tjena o di bona jwalo wena mo mamedi wa putsalatso ya mo Afrika. E re ke kutlwe ka mane ka bo melele ke thabo le monyaka fela ho tshwana le kamane ka ha bo diphamola le madingwana wena mo mamedi wa putsalatso ya mo Afrika le bona ba monate ka mora hore ba be le fifing. O kile ka utlwa nkgonompesi se mona ha re fela a ke a dumedise moruti Maswenyane hore atjhe o na batla ho mo bolella hore ke monate mme wena mo mamedi wa putsalatso ya mo Afrika ke re ke kutlwa hore na ebe nne buisa o se o tlile jwang saka tjena ne buisa ke a tshepa o tswile hantle mme.
ha hona pele go betla monate ka la go itsanga mmele phutsalatswe ntse wa tla ha monate go tla monate go sa wa kana theko e le ke thabo fela ka moo ke thabo le menyaka ntate a re ke re utlwa hore na ebe o se utlwile jwang sa ka jeno ntate siketsi sa ka jeno e bile siketsi so tlanka matla e bile se le go khusane go feta ditiketsi ka matsatsi ohle Sitiketsi sa ka jeno ntate Serame go bua ka monna wa morui Hadi Elon Musk eo menyenyetsi e reng ke se tlolo sa naha ena ya Afrika Borwa a seng a phela America monna ena a bitswang Elon Musk ke monna ya tummeng haholo ka ho laola marangrang ka borui bo boholo ka lebaka la marangrang a sebediswang ke lefatshe eo a fuweng dilemo tse 10 kontraka dilemo tse 10 ke komponi ya e etsang dikoloi tsena tsa mofuta wa Tesla e mo file jwalo go latela go tseba hore ke monna wa ka sebetsang ka boitelo ya ileng a sebetsa ka nako yane ya corona mme a bonahala dipehelo tseo a neng a di beetswe a sebetsa go feta tsona komponi ena e nkile monna ena hore a etsetse dikoloi tse tsamayang ka motlakase e seng tse sebedisang mafurana a bo petrole kapa ana a bo diesel mme kontrakeng ya hae komponi hore e tla mo lefa tjhelete e kalo ka e tla mo lefa trillion ha ena ne a batlile hore a fuwe tjhelete e ka hodimo ho dikete tse 3 tsa dimilione tsa di-dollar empa beng ba company ba re ho latela tshebetso ya monna ka hare a tseba ha re mo beiletse nako e tana yena o tla etsa go feta ha gona re ne re batla ha re mo ekeletseng re mo fe trillion hodima tjhelete ena a e batlileng jwale taba ena ntate ke bapisa le Lesotho moo o tla fumana hore motho o lefuwa lengolo ha o lefuwe tshebetso e leng yona taba e etsang hore o fumane hore mosebetsi wa Lesotho kapa Lesotho le tetebetse le mona mo le teng o tla fumana bahlanka ba ya mosebetsing ha ba batla ba bang ba je mosebetsing o fumane hore ditshebeletso ba di fana ha ba batla ka lentswe tlaseng ya semana re ba incompetent Parlamente ke ano a ngadile parlamente fa ba kgwedisa la tshwate ya kena ga bona ba politiki ba re tsetsa ka mashano ba re tshepisa mahadi ke tla haela ba sebetsi ya difeme matlo ba tshwanetse ya ka ha di nku di tsala di fia fela le di shebelle se ka phama fofane se thibe mashofu motho ya molemo a sa sebetseng o tla fumana pension ya ho se sebetsa wa tseba Lesotho le ntse le lefa batho ba mofuta o ntate Serame ha e ne ba Lesotho mona batho ba lefela tshebetso ha ba lefele maemo ifile re ne re tla bona ho sena ditjhelete tsa Lesotho tse ntseng di senyeha ha ke tshile jalo ntate Serame ha ke le bo wenta
Mebusa wa tseba ke le wile ke a utlwana o di bona jwa o se utlwile jwang mme ka nete re le wile e ba le beke ena o iqale ka mafolofolo re tlawela re utlwa ho sane hore na ebe o tla se utlwa jwang. Mamedi wa putsalatso ya mo Afrika yo ke mme re Maketsibusa ke mofuputsi wa rona ka mane ka qacha snake wena mo mamedi wa putsalatso ya mo Afrika o se utlwile ka mo a se utlwileng ka teng setsiketsi sa ka tjeno. Ndumelle ke mathe ka lebelo ha ele mona taba tsa rona di eme ka tsela ya mofuta ona re tle re bone ho rena ebe ha ke khutla mona ke khutla ke se ke tshwere mang ka letsoho re tsebe ho tlatla re tswela pele ka mosebetsi wa ka jeno. He wesho nna ke mametse sale mo ya se gago he banna o mamela ka ke mamela ka maranga go www.boafricafm.co.ls ke bala ditaba ke mamela manane wa fitileng ke dula ke le sedila ditaba tse ntšha le tse ipetsang pele o tloke ka ona mokgwa wa marangrang o ye ke tlo bjalo mamela putsaletso ya hao ka marangrang ho www.boafricafm.co.ls o le hohle lefatsheng Mamedi ke khutla jalo metsotso e le 16 ka mora hora ya botshelela kwa maleng sentse rena le monghadi Mokgothu Makgalanyane metaba eo re tlotla re qoqa ka yona ke e remfela Mokgothu Makgalanyane o re Mathabo Mokoko di gapha mahase advocate se Matshosa le moepana kopo ba tsebe hore ho lelekwa ha bona mesebetsing ya bona ka ho fapakana ho jetse moya wa boitseko kgahlano le bobodu tshebediso e mpe ya matla a dipolotiki le boitaolo ba babusi ba Lesotho kwa mohaleng jalo ka ke supile re sentse rena le monghadi Mokgothu Makgalanyane dade Makgalanyane ra wa moela phutsalatsong ya mo Afrika ho seng hona ka haro lenaneo la rentsha lephola Otho mkwena be pa mamedi ba putsalatso ke somphele Mokgothu mo Ndate jalo ka modulasetulo wa badula ditulo ba dikomiti tsa parlamente o ntshitse phatlalatso ka papolelo yeo ka yona o ha motho a isheba ka pa e bala e leng ho kgothatsa ba o rekareng ba se ba hlabisitswe thotho ka monkgwane kapa ba behelletswe ka thoko mesebetsi ya bona ile sentate o qetelletse o ntsha phatlalatso e re ka re sebolela eng ho ba o ba se ba behelletswe ka thoko kapa ho rona re le Basotho ba hlileng ba shebileng ditaba tsa parlamente kapa ka boemo ba hao o le modulasetulo wa badula ditulo nda dikanetse ke mona how ka shela batho bana ba batle ba ema kgahlanong le moo ba fumanang hore ba bua di-dialogue tseo ba dumelang hore ha ba sheba melao le ditsamaiso jwale tsena di ka ba tlodisa molao tipeng ya setjhaba ya hola ke engwe ya ditaba tse leng teng hape bana ke batho bao ba ileng ba kgona go ba ene e ha o tse se ka etsang bona ba re ke kopa hore o be le molao kapa o be le tsamaiso tse nepahetseng ya hore na ha o re se na etsa jale re bona go motšhina o kenana le thipa ya mmuso o ipapisitse le ke batla ke ha ke ne ke batla ya ka re tswa go tetsetsa hore ke boemong bona bona batho bana ba ile le ka parlamenteng ka mane ba bontse hore ha re le taba tsena hore di nepahale ho latela ka molao o parlamente e faneng ka ditobane lona e se le melao e meng re fumana tshitiso mme e ba kwang ngata ke ba ka mateng kapa ba boholong ka bolena ke karolonyana e nyana selanda ke tsa hona le ba bang ba leng ba tlositseng mesebetsing hana kwa hona le ba bang ba hlileng ba tsebatlale ya nako le nako go se le ke tlositswe mane ka etswa mane ke hanne ka beiti pele ke mpa ke batla go kgothatsa le ba ntseng ba yeng le bana ba ntseng ba dumela ditaelo tsena tse society gore ke nako ya go ema mme banana o utlwa bohloko bona ba bona gore thusa gore le ba nentse ba tshaba ba tle ba phahame molemong wa puso ya setšhaba ka setšhaba le puso e nepahetseng le puso ya molao
yanda Yes. na ka lehlakoreng le leng re ka boela ranka phatlalatso e le boikwahlaho ba hore jwale dikomiti tsa heno tseo ba ileng ba llela ho tsona di deile ho tlosa loto hore di ka ba sireletsa kapa tsa bitsetsa bana bao ba neng ba lla ka bona ka pele ho tsona hore ba ke ba tlo fana hore na hobane le kenana le tshebetso ya ba nda bunyane ha ke bua le wena ke tla bua hona ka phatsa e phane ho ba di ka tsela go tsala tsela ditaba tsela tsa parliament wa tseba re thu na le dikomiteng tsa ntsa he tsa go social worker tsa ditaba tsa ke ke hlalo se ha le utona lo laela go etse ntse jale e for fight fuso a saengo le o tsona le makgetlo ao ba bang ntate ba ileng ba ngola ba le tsona la bala ngola o ba le mohlanka ha nya ba enda ka le tsena ke bona ile ka tsebo e molla yona ha yo batla go etsa ka gola ke re ntse re bua le ha e etsa jwale e ka re yetsa gore tletelo tsa tsileleng toro ya go bona fena le bo sebeletsi bo sa tsena no ke dipolitiki empa bo tsena ke taba tsa molao le tsamaiso eno ba hitse ge ka ga e fitela le komiti tsa hae se tsone ka gore di thibe ke nete ka fala ke di go utlwa gore e file taba ena ya mona mme ba senya ditshitsa bohlokwa di tsena tsa bohlokwa le tsa di tsitsenya metheo ya ntsheditswang tsamaiso e nepahetseng e sita le ditekere le ke mo tla fumana ba matšhaba ka nako mona ba tsetetse ba sheba na yona ena le ditshitsa batho ba sebetsana le letseno le makgetho haeba ba ka tsitsinya ha bobebe go bontshela gore ba senang matla ba ka fumana ba sigeditsitswe ebile go etswe dikelo tsa molao ha re etse mohlala ka yone e leng teng ke go thweng a tlisang kapa tsetsa monyetla batho banana ba ditsing gore ba tle ba fumane gore ba lo tsa ditendara le ha e le mona le go ba ntse ba kolota dintho tse itseng empa e le gore taba eo a e akaretse batho bohle ebile ha e etswe ka molao goba ha ele go nna tabeng ya tshwarelo ka le iso tsa mane go ditlo ka le tere kopa le ntele hlomathise molao wa nakwana mona go batho ba ntseng ka go lengetse go latela taba tse itseng tsa moruo tsa itseng ba tshwarele ebe ba fetise ka gona ke yana ntse re buang ka ena tekano pakeng tsa pela molao mahlong a molao wa batho bohle bana ba bang ke bane bao e leng ga ba lo lata batho matlong ba lo ntsha batho matlong mo ba ditseng ka nthoko go molao ebe ba founelwa ke letona ba founelwa ke bo PS kapo modi mogolo gore ela tloela motho wa rona tloela le China la rona taba tse jwang jalo ka ila ba feta ga di fitsa ka mana ntse ba tsona go ya bo Masiri West ndate ke tsona taba tse mo ke ba batho bana ba sa ba go ba ga ntena la ile yetsang ke ntse molao ne molao mo gore e shile thipa mo so ga ile matsona fo sa tsenga po e sa fetswana e tla be ke lape ke molao da ke tawo pela ha ilo ila kwa diwa sona se tsimo ba le se se ya ka go tlomo go batho ba ganang ikobela molao le ba ba laela go ba ga ikobela molao yanda pusong ya setjhaba ka setjhaba jalo ka ho bontsha ntate hore ho kenana le ditsi tsena tsa bohlokwa e ka ba ho ithunthetsa kapa ho ka ba ka ho hong ho ka bang hwa re etse wa re be hampe le matjhabeng kwana na ho ha hore ho ha ntso kenana le ditsi tse re ka qetella re bona jwale bo sebeletsi kapa bohlanka kapa botsoka sephadi mafapheng a jwalo bo se bo tshaba ho tsitsa hodima tsamaiso e hlwekileng kapa e nepahetseng go jalo nda ditaba e sengwe ka fumana gore puso e hlwekileng e tla ba pali ya maobane ka mantswe a mandita ba hlabetsa ba ka gore na dipolitiki di reng tsa mothelo ka le kutlwisiso ya mothelo le gona ya nna go ka metsong o bodile go le go kae ha ile go bodile o tla sebedisa lekala leo ka bobodu ka mantswe a manditendara kapo di tsona taba di tla etswa ka bobodu ebe o yiwa o tla etswa ka bobodu tshebeletso di etswa ka bobodu gona batho ba entse jwang e le go ba mjale ditsitsena o tla nile mo tsua di tsabelwa ke yona taba ele tsiwa mme taba ele mo le mongwa Lesotho ba le tsa tsileleng matšhaba tla ba le sebile ka ba hana ka taba tse ka empa wena Lesotho o ntse taba tse le di khatikelo tsa molao tse le di khatikelo tsa mantlha tsa botho go ditsi le batho ba o ka metseng tseo ba tla meleng ba yena ha ile batho ba bana le phoso ha ba iso molao ba tsamaiso go latela tsamaiso bona le potsitse ga le tshware ba hantle ga le tshware setsisela hantle le ba a hlolong latela molao o seng ka ditaelo tse ka thoko go molao
ha re tla go tshireletsa taba ena ya puso ya setšhaba ka setšhaba ke taba ye nngwe ke tseba ba bang ba enka ka tsela ya gore go lwantsha puso o tisa puso gore le tle se ka la ka motlhala ile ka thola ke le modulasetulo ba dulasetulo ga ditaba di tse di etsaga ga di galomela mona ge di galomela le ka mane mme jwale kgetlo lena utlwile kare e fitlhile mo ke tlamehile go soba setse gore taba tsena ga gona moo nna ke le modulasetulo ba dulasetulo ke di seetsang tsa mofuta ona ditaba di le teng ke etse go latela tsamaiso haebe commissioner eno na le bothata bo di mo antlola mola ha a etse go latela tsamaiso bue e seng mo a ntseng a laola gore a etse dintho a ba tla tsara letsa ke kopa le ntshireletse go thwe ke se ba hlomphi ba ntseng le ba itseng gore jwale bona ba fuwe mangolo empa ba sa patala ba se ba sa letswa re a tseba ntate hore parlamento ena le matla a ho bitsetsa mang kapa mang ka pele ho yona na jwalo ka ha commissioner a kile a ka hlaha ka pele ho tse ding tsa dikomiti a kopana mo a re jwale ke bona mona e ka re ke se ke ho hlahohlana le letona re ka bona boto le letona di bitswa ke tse ding tsa dikomiti tse ikarabellang mo ke di tlotla di hlalosa e le ho bea Basotho leseding la hore na hantle commissioner e behellwa ka thoko ka mabakafe ge se re la etsa jalo khale di le tona se re le bitsitse ha isala ba a pota a sa kgone ha be teng ka rona ga se go di botse jalo ka ntse re di bitsa le yone nana e tla ditso komiti ta editsa gore ke go utlwisisa molemong wa botsitso wa ne ska ba ga o bona gore go fitse ke ba tsa go ba se di tla tshebisa kwana ba ba tsedi empa ntse re di shebeletse taba tsena di le tsa di le tse so re tlamehile re itse gobane le yona taba ya o thiba ka dikomiti tsa parlamente o go le e fa matshaba e ba fa mototlo wa gore go na le parlamente e ka thiba go na le bodisa bo teng bo ka thiba le ha e ba politiki ka tsela e itseng ba tswa taolo ha re ke re kgetle sehlopheng sane se sa tswa qhalwa se neng se reretswe ho hlahla kapa ho batla le thepa ya mmuso e matsohong a se le ntate hore hona jwale ke tebello e kgolo hore re tla bona le tona Dimphotau le ba habo ba fana ka setshwantsho sa molao na re ka bona le susumetsa hore ho nne ho khutle bo sebeletsi bo tshwanang kapa ha setshwantsho se le teng sa molao e se le hore na ho se o tla thewa sehlopha seo ka bomang are na o lo gona ne re sena phaselo na bona se thiwe ka bomang ska se thiwe ka bomang ga ka tsala ke etse mosebetsi o ne ba itseng empa e le gore bana ba sa ba itseng dipatlisiso tse ngata haholo tse hlakileng tse ne re di bona gore di intsha ka hara di tshatso tsa le matlo a mmuso a ka bang sekete le makgolo a tsheletseng ba ne sa ba entse dipatlisiso go tse makgolo a mabedi le mashome a mararo a metso mmedi tse e so di bona le tse leng ka go magotla lo se ona le tse go sontsong go buisanwa mme batho ba bang ba dumela ba utlwisisa tša ba bang ba sa utlwisisa ba iswa go so ne re ka gala ka go le ntshetso pele ya ditaba tsona tse ke gona ke yona thapelo e kgolo ya ona ntate tsa ka motsotso fela ntate o phethela ka oreng ntate tsone ke re taba ya bobodu ntate tsa di tsa diphatlalatso makgotla e sita le mokgatlo e ikemetseng ke nako ya gore go kopaneng se di thiba jale re ile ka sheba motsaitseng re sheba fela tsamaiso e nepahetseng molemong wa Basotho bona jwale le molemong wa Basotho ka moso le molemong wa Lesotho le mela bogo ka le bota re mkhotho re lebetse nako ya hao le ka moso ntate Mamedi wa putsalatso ya mo Afrika yeo he ke monghadi Mokgothu Makgalanyane yeo re sa tswa dula majwana le yena wena momamedi wa putsalatso ya mo Afrika ne re rutso di maphatlalatso yeo a ntshitseng e le modulasetulo wa badulasetulo ba dikomiti tsa parlamente mme o mo utlwile hore na o di beile ka tsela ya mofuta o fe tibelle ke tsena wena momamedi ke bona hore re fihlile pheletsong ya lenano la re ntsha le phola ka jeno
Mamedi ha se kgabola lekgetlo la bobedi se lelekela sa rentsha lephola se re fihlile pheletsong e le la pele bekeng mme re sebeditse mo nna le wena re sebeditseng hona teng empa mo ebang ho bile le diphoso nkinele matsoho metsing ke ne ke rerile hore ditaba di tle di tsamaye hantle lenaneo lena ke le o fang ditaba tsa moraorao tsa ho le haufi bohashana le boemo ba lehodimo ka nako e nngwe taba re tshetshetha e le nngwe hore e be e fele bafuputsi ba kajeno e bile le hakwe la ditaba la tlhophisetswa kgaso ke le hakwe la ditaba o lebetse moeng jwalo ke Serame Tau ke wa Mokwena ke wa Mokotedi ha ile mohlomphehi mohlophisi e moholo yena ebile mmesa mohlwane ya sa fanyeng jwalo ka mehla wena momamedi wa Phutsalatso ya mo Afrika ka re ho lenaneo la rona ka jeno re sa tswa buisana jwalo le monghadi Mokgothu Makgalanyane hodima phatlalatso eo a ileng a entsha ka boemo ba hae e le modula setulo wa badula setulo ba dikomiti tsa parlamente mme o tloha mo hape re ile ra qoqa jwalo le Colonel Bonang Dinale wa sesole sa Lesotho mo aneng a hlile a refa ka ditaba tsa letsatsi la matjhaba la peho ya dihlomofatshe le ileng la ketekwa mao ka la bosupa la ha kgwedi ena e hlola matsatsi a 9 momamedi hle ha mpebe re ntse nna le wena ha re bele re kopane hape ho sane lenanong le tshwanang mme o ntumelle hle ha ile mona tsena tsa kweneng di se di laotse tjena ke hore ke emelle ka thoko ke swithele ba le hakwe la ditaba empa ha re kopane ka nqane nakong ya lekomo ha ebe e tshweu khotso wena momamedi wa mo Afrika.